سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Halaman 7. Tiba ke atas kah? Hah? Oh, nomor 8. Ya, kita buliki sedikit, mulai atas. Akibat-akibat dosa. Satu, menghalangi rizki. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرد القدر إلا الدعاء، ولا يزيد في العمر إلا البر، فإن الرجل ليحرم الرزق بالذنب يصيبه. Tidak ada yang bisa menolak takdir kecuali doa, dan tidak menambahi pada umur kecuali berbuat baik, karena seseorang sungguh ditegah akan rizkinya sebab dosa yang dikerjakannya. Rizki itu seperti tali, sudah hampir sampai kepadanya, akan tetapi ketika ia mengerja dosa, maka talinya ditarik kembali. Istilahnya, jaka Tuhan tu sudah maulurakan rajaki, pas kita nggawi dosa, tarik sidin baasa ke atas. Akhirnya kada barajaki. Yang kedua, orang tidak suka memandang. Gara-gara banyak dosa, urang kada katuju maitihi kita. Muar jadinya, muha memberi muar. Karena gara-gara dosa. Kita membuliki aja lah. Yang ketiga, menyakitkan hati. Makin banyak dosa, hati makin sakit. Yang keempat, mauyuhkan badan. Yang kelima, orang sarikan. Urang sarikan. Apa bahasa Indonesianya ta? Urang marah lawan saurang. Yang keenam, menurunkan bala. Yang ketujuh, keras hati atau pangarasan. Nah, itu sudah kita bahas bulan nang lalu lah. Masuk nomor 8. Akibat dosa nomor 8, menambah penyakit batin. Makin banyak dosa, batin makin bertambah sakit. Seperti apa penyakit batin? Hasad. Hasad itu artinya dengki. Dengki itu tidak senang melihat orang lain dapat nikmat, dan himung, bahagia bila melihat orang lain dapat musibah. Itu dengki itu. Nah, makanya hidup ni belajar, jangan memandang ampun urang, pandang ampun saurang haja. Nikmat Tuhan membarii kada sama. Sudah ada tulisannya, kada mau tapahurup rajaki. Rajaki kada mau tapahurup, jodoh kada mau tapahurup jua. Dasar rajaki kita biar guring sampai ke wadah kita. Dasar kada rajaki kita biar dicari tatap kada dapat. Kaya itu pang sudah rumusnya. Bisa-bisa pian memahami tu nah. Nyaman pian hati, lapang hati bila memahami urusan nang kakaitu. Amun pian kada bisa lapang hati, sakit baumuran. Melihat orang lain hanyar nukar sapida mutur, merangut sidin. Nihat orang lain hanyar nukar mobil, naik tensi jadi 200. Melihat orang lain naik haji sakaluargaan, stroke sidin. Itu gara-gara penyakit dengki. Dangki. Alih banar baharagu dangki ini pian. Sakit hati baumuran gara-gara mikirkan urang. Urang aja dipikirkannya. Sakit hati tu pang baumuran. Hasad, makanya buang hasad itu di dalam hati kita jauh-jauh. Jangan ada sedikit pun dalam hati baharagu sifat hasad, sifat dengki. Karena ini maulah kita jua nang kada nyamannya. Seperti apa lagi penyakit nang ditimbulkan? Bakhil. Bakhil itu pelit alias kikir. Kanapa ya orang pamalar tu disambat kikir? Kikir tu cuba pian lihat. Amunnya orang manggargaji, itu nang guguran tu tahi gargaji kah, tahi kikir kah? Orang nang bisa manggargaji, mana tukang nang mahir manggargaji, pakai kikir. Itu bila kita mangikir gargaji, itu nang rakai, nang batipis tu gargaji kah kikir kah? Ha? Nang karancakan KO siapa ya? Gargaji balandap memang, tapi tambah tipis. Gargaji tahinya habis guguran, dapatnya kikir. Artinya napa? Kikir ni inya mamalar urang haja. Mun kawa ha urang, inya kada parlu. Bila duduk di warung tu baistilah lambat bayar. Mahadang laku urang mantraktir. Hen, urang pamalar, urang kikir, makanya bisi kawan nang pamalar kaya ini lapah bangat pian. Saurang haja dimanfaatkannya, inya kada mau rugi. Itu urang bakhil. Tapi ada nang lebih parah daripada bakhil. Apa ya? Syuh bahasa Arabnya. Syuh itu pangkatnya taka atas pada bakhil. Kalau bakhil itu pamalar lawan urang. Ada orang minta kada hakon mambari, ada orang minta sumbangan kada hakon barii, itu bakhil. Tapi kalau syuh, jangankan lawan orang lain, lawan diri sendiri dan keluarga dipalarkannya. Duit banyak, makan kada wani lauk nang nyaman-nyaman. Hakon baarit liur, hari-hari makan iwak karing sapat. Padahal duit banyak. Da wani nukar ayam panggang. Kada wani manukar nang nyaman-nyaman, da wani makan pizza, makan burger, kada wani, larang pang ngintu jar. Padahal nang mamakan siapa? Inya jua, tapi dipalarakannya. Tu syuh ngarannya. Lawan bini, pamalar jua inya. Pamalar lawan bini. Manukarkan baju bini ni, mun ada orang bajual baju pajak, baju pajak. Ngarti lah baju pajak? Apa bahasanya nang baju bakas tu napa? Ha? Kasbahan. Amun ada nang kasbahan, bini tukarkannya kasbahan. Padahal duit banyak, kada wani nukarkan baju S pangkat tiga, da wani. Ngarti lah binian baju S pangkat tiga? SSS. Itu lumayan mahal. Satu setel kerudung lawan bajunya 5,5 juta. Han, kada wani nukarakan bini kasbahan. Baisi laki nang kaya ini, naudzubillah min dzalik. Naudzubillah, Bu ai, bisi laki pamalar kaya itu, ha. Kada nyaman pian tapalaki urang pamalar. Jauh artinya bini itu handak bungas, tampil kaya urang. Ada harapan laki pamalar nang kaya itu. Anak kaya itu jua dipalarkan sidin. Anak handak makan apa-apa, disariki sidin. Anak kena handak nukar mainan, sariki sidin. Ini orang nang syuh ngarannya. Apalagi yang bisa ditimbulkan dari penyakit batin? Sombong. Sombong itu cirinya paling nampak dua. Batrul haq wa ghamtun nas. Batrul haq, menolak kebenaran. Orang sombong itu dipadahi kada mau maasik. Itu orang sombong. Orang ni mamadahi baadab sudah. Sini dulu jurang, aku handak bapandir wan ikam baduaan. Apa habar, jar. Ikam ni kan bisa jadi imam, tu nah bacaan ikam tu tasalah. Ikam baca Fatihah ada salah sebiji huruf. Bah, jar, babi bisa madahi. Awak umur anum, aku tuha. Itu orang sombong. Padahal saurang memang salah. Tapi kada mau menerima kebenaran. Itu orang sombong. Sama pian tatamu kawan tu. Kawan nih. Kita padahi. Kawan, jangan pang begawi nang kaya itu. Kaluku kena ikam mati masuk neraka. Kayapa? Ah, jar, kita kada sakubur jua. Itu orang sombong. Dipadahi tapi menolak. Nah, melihat orang sombong kaya itu cirinya. Yang kedua, ghamtun nas, meremehkan atau menghina kepada orang lain. Itu orang sombong. Mentang-mentang baju mahal, mahina lawan urang nang baju murahan. Kawan ni duduk di higa karudung 65 harganya. Saurang karudung harga tangah 2 juta. Manyirit ka higa. Model gaya pandangan mahinakan lawan urang. Apalagi sampai maucapi, "Di sinilah mun karudung murah jangan duduk. Bila galang kada sampai ka siku, jangan duduk." Uma ni nampak sombongnya nang ini. Karena ada unsur ghamtun nas, meremehkan kepada orang lain. Makanya hati-hati banar kita. Jangan nang kaya itu bibinian ai, disyukuri, pakaian harat tu disyukuri. Jangan baagak. Orang bailmu kaya itu jua, jangan sombong. Karena di atas alim masih ada nang lebih alim. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Di atas nang alim masih ada nang lebih alim. Jangan mangaku kita artinya paalimnya di banua, jangan mangaku. Masih ada nang lebih alim. Disegani orang kita di banua, dihormati urang kita di banua, bacaramin pang ka banua nang banyak tuan gurunya. Di banua orang kita dihormati. Coba kita caramini diri kita ka Martapura. Tu gudangnya tuan guru. Kaya apa kedudukan kita di Martapura? Harat jua misalnya, tulak ka Jawa. Bacaramin ka Jawa situ. Masuk ke Pondok Lirboyo, masuk ke Pondok Ploso, masuk ke Pondok Sarang Rembang. Masuk lagi pondok-pondok besar. Ke Sunniyah Salafiyah di Pasuruan, ke Dalwa. Ayo, bagaimana kapasitas kita? Jangan mangaku alim. Nah, makanya kita ni bungul ja. Duduk di makom bungul tu lebih nyaman. Cuma makomnya nang bungul. Nuntut ilmu wajib. Cuma jangan marasa alim maksudnya. Nah, makanya jar guru bahari madahi kami, tuntutlah ilmu dari bungul sampai bungul. Kawa lah mamaham? Gasan apa guru ja mun kada pintar-pintar? Tuntutlah ilmu dari bungul sampai bungul. Artinya, mulai kita kada tahu apa-apa, akhirnya jadi tahu, tapi ketahuan kita dengan ilmu itu tidak membuat kita sombong. Itu artinya kita kada marasa alim. Mun kada marasa alim tu berarti bungul. Ngarannya tuntutlah ilmu dari bungul sampai bungul. Kawa aja kanakan diulah pepatah. Tuntutlah ilmu dari bungul sampai bungul. Apa ja guru, siapa nang malajari? Kadada baubah lalu jurang. Dan lain-lain itu. Gara-gara mengerja dosa di luar, maka menambahi dosa di dalam atau hati. Gara-gara di luar ini rancak begawi maksiat, anggota badan ini rancak mengerja maksiat, nang di dalam tambah bapanyakit. Nah, makanya istilahnya tuh kaya itu, makin orang ni bamaksiat, hatinya makin kadap, hatinya makin gelap, hatinya makin karas, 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 karas. Ujung-ujungnya karas itu karena hati, apa, akibat daripada penyakit dalam hati itu menumpuk, menumpuk penyakitnya. Makin inya menggawi dosa, hatinya makin gelap. Lihati ja orang pian ahli maksiat itu. Orang-orang nang kada sembahyang itu biasanya sombong tuh pasti nampak pada dirinya. Pandirannya sombong banget. Kalakuannya sombong banget. Makanya kita tuh coba belajar duduk di kehambaan. Jangan merasa memiliki apa-apa. Jakanya kita ni taguh leh, taguh, tahan gantal, tahan sayat, tahan timpas. Jangan sombong. Ini datang-datang lawan tukang jual gorengan. Minta guguduh, minta tempe, minta tahu. Eh, sini gorengan itu. Jurang bayar. Oh, belum kenal saya kah? Noh, menggantalkan lading ke tangan. Noh, ke pohon gulu. Kada bedarah. Oh, jar tukang gorengan, hadang ikam. Baya minyak menggurak, betamuas tukang gorengan pakai minyak. Wah. Melihat tukang gorengan betamuas pakai minyak, bepikir kawan. Saurang taguh kana gantal pakai lading. Mun disimbur pakai minyak pang taguh lah. Tia lupuh jua kulit. Nah, lalu paksa ai bayar. Mun dintu kawan aja bayar ya aku jar. Nah, makanya am jangan beparagah nang kaya itu tuh. Di atas langit masih ada langit. Jangan, jangan, jangan merasa hebat tuh, jangan. Terus, yang kesembilan, ditegah ilmu masuk. Gara-gara banyak dosa, ilmu ngalih masuk. Nah, makanya anak-anak nih, nang sekolahan khususnya, nang sekolah ilmu agama, apabila ikam bisa menjaga diri daripada dosa, ilmu tu nyaman masuk. Nyaman masuk ilmu. Karena awak kita nih bersih. Tabungnya nih bersih, ilmu nih nyaman masuk. Kalau kita kada menjaga diri daripada dosa, ilmu tuh kada mungkin masuk karena berlawanan. Energi yang ditimbulkan oleh dosa tadi energi yang kada baik. Wadah nih wadah kada baik. Kada mau nur itu masuk, kada mau. Wa nurullahi la yuhda li'asi. Cahayanya Allah itu kada mungkin diberikan kepada orang nang ahli maksiat. Ibarat awak kita, dada kita, wadah ilmu ini kaya cangkir, tapi cangkirnya rigat. Ada aspal barikit, ada cat, ada apa-apa. Buati banyu apapun kada bagus dilihat. Buati kopi, ya kada bagus jua. Buati teh kada bagus jua. Buati banyu putih kada bagus jua. Kada bagus karena wadahnya rigat. Supaya wadah ini nyaman menampung sesuatu nang baik, wadahnya dibarasihi. Barasihi wadahnya bujur-bujur, jauhkan diri daripada maksiat, insya Allah nyaman. Menerima pelajaran tu lakas, cep, berikit inya. Al-ilmu fis sudur, la fis sutur. Ilmu tu di dada, lain di buku. Buku ni cuma sumber acuan untuk modal belajar awal. Setelah belajar, ilmu itu di dada andakannya. Di dada beturang. Nah, ini ni daripada haja tulisan. Makanya nang kaya Imam Ghazali itu, Imam Ghazali pernah mencatat ilmu, banyak dicatat sidin. Lalu ilmu ini ternyata kada dihafal oleh sidin. Pas dicuri oleh perampok, dirampok oleh perampok. Diambil kitab tadi, dibuang oleh perampok. Nangis Imam Ghazali, mencari, "Eh, bos perampok, bulikakan kitabku itu. Aku tuhuk menulis gasan modal ilmuku." Tatawa perampok. Kenapa ditawakan perampok? Masa iya sih ikam belajar 3 tahun, ilmu tu berataan di sini? Kenapa kada di sini? Jar bos perampok. Mulai hari itu Imam Ghazali itu pian asa kana tampar di muha. Bos perampok mamadahi, urang ilmu tu di sini, jar bos perampok. Perampok nang mamadahi. Maka mulai saat itu Imam Ghazali itu bujur-bujur mahapal ilmu sungguh-sungguh. Sampai ilmu tu bujur-bujur baandak di dada, kada lagi baandak di buku. Buku ni hanya sekedar acuan, tapi nang iyanya baandak di dalam dada. Kaya apa ilmu handak masuk ka dada mun hibak lawan dosa? Nah, ingatakan tu ading-ading tu. Nah, makanya, Bu ai, anak pian sekolah nih, jangan anak pian dibari makani sesuatu nang kada baik. Sesuatu nang haram, itu namanya mun pian membari makani anak pian, sama dengan menyuruh anak pian ini awaknya bergerak untuk maksiat. Sehingga tatkala anak pian masuk sekolah agama, khususnya diberi makani nang haram, asa kada mungkin, Bu ai, inya jadi orang alim nang soleh itu kada mungkin. Karena pamakannya kada baik udah. Man akalal harama عصت جوارحه شاء أم أبى. Siapa nang makanannya haram, maka anggota badannya dipaksa untuk berbuat maksiat. Ada energi positif, nang, energi negatif nang mempengaruhi badannya untuk melakukan hal-hal yang menentang Allah. Kaitu gara-gara makanan haram. Makanya hati-hati banar.